Subo Magi Purnima subeccha bekkunore, siji Magi Purnima bekkunore janangor. Ecche olode Magi Purnima. Magi Purnima olode Buddho jatigunor ba Buddho dhormo maneyunor ikko hub gom pobitro din. Hoito ami, jara ekka ekka boi pocchei ba boi poccho tumi hobor po. Ei purnima bo olode Bhogoban Tothagoto Samma Sambuddho, te Mohaporinirban ghosona gocche ecche ei dinot. Te aje ecche ei dinno ami hoi pari ekdik dige hub hujir bisoy. Karon ikko poran bola jekkene te nirban lab guribo, tatte hub ekkan sukjonok, karon tatte jonmo moron sej, dukkan sej. Te nirban olode sadharon ikko orohot, jigune one oi orohot margo phol lab gurinei jara sej nije tyag goron, sigunore nirban prapto hoi. Te mohaporinirban, jigune Samma Sambuddho, tarare mohaporinirban hoi. Te aje ibe olode ecche ei Magi Purnima bo olode mohaporinirban ghosona dibos ibe olode. Ortat ei dinnot, ei tithibot, tar siccho, bhikkhu songhore dagine dagi, te Bhogoban Buddho ejette 3 mas pore, ortat Boishakhi Purnimat mohaporinirban lab guribo, iyen te songho idu, ortat bhikkhu songho sidu, ta sicchoguno sidu ghosona gocche. Te senotte gurinei ecche din olode bekkunor sugor bisoy, sugor din hoi pari ami. Ekdige ami dugo dino hoi pari. Hitte ejette 3 mas por hoite ami jibito Samma Sambuddho ar lak no hebong ar, jibito Samma Sambuddhottun ami desona suni no hebong ar. Aje senotte ecche dinno, ortat mono dugo dino ami hoi pari ekdik dige ai. Te jara nahi ami ekhono porjonto Srotapotti, Sotagani, Onagami, Orohot lab no goron, taratte ecche dinno hub dugor bisoy. Tar karon olode sadharonoto ami manuj ikko arele malen, ami bekkune mono duk guri, bekkune abilej kei, hintu jara nahi Arjo puruj, ortat jara nahi Srotapotti, Sotagami, Onagami, Orohot lab gocchon, taratte ei dhoronor mayagani no thai. Te tara jara Srotapotti, Sotagami, Onagami, Orohot lab gocchon, tara hono ekko manuj nirban prapto obo sunile malen tara monot hub anondo huji jage, karon tatte jonomotte duk sej obode sini. Te senotte bilinei ecche dinno bekkune suge gonge jadok, ecche dinnot bekkune punyo hamenei, sei punyo loi ontime tara dukko mukti nirban labor hetu utpun ok, ei kamona gorong. Bekkune gom thakko.